Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndanena kale kunena kuti lero ndikhala kamba zinthu folo. Ndikufuna kuti ndifotokoze zinthu ziwiri zitatu zomwe ena ake makhala nazo mtima, ena amatitukwanira nazo, ena sagona nazo tulo. Ndiye ndimafuna ndizifotokoze. Popeza anthu ena ntchito yawo ndikuononga moyo wa munthu, kuti akaona kuti wakuti akuona ngati kuti akafika apo kungomuononga basi. Etu ndiye ndikamva zinthu folo nchichewa zinayi. Choyamba ndikamba chimene ndinasiyira kuimba nyimbo za uzimu za chalichi. Chifukwa pali kuimba nyimbo za uzimu ndi pali kuimba nyimbo za chalichi. Fa nyimbo zonse pa dziko lapansi ndi za uzimu. Every music is spiritual. Zimangotengera kuti mzimu wake ndi uti. Ndiye ndifotokoze kunena kuti ndikamva zimenezo kuti ndinasiyiranji kuimba gospel music. Chachiwiri, funso limene limavuta anthu kwambiri ndilokona kuti kodi ndi Shepherd Bushiri munasiyana bwanji? Chifukwa chani? Munaona chani? Anakuthamangitsani? Anakupengetsani? Ndiyankha mafunso ngati amenewo. China ndikambapo ndalemba ndithu pa kuyambirirako amene simunaone. Ndalemba kale ma agenda muwerenge kuti pa live ene patipangatako zinthu zotani. Kenako ndiyankha mafunso anu. Ndiye nditha kupempha kuti kwa amene mufuna ndiyankhe mafunso anu aja munthu amalemba ndithu ma comments mo mafunso amenewo ine ndizayankha. Ndikapeza mpata sindingayankhe mafunso anu onse, koma ndiyayika pamodzi ndikuyankha funso lililonse bwinobwino kuti aliyense zinkomere. Ndiye ayitaneni anthu amene amakhala ndi mafunso onse aja amakhala ndi nkhwizi komanso kukonda kukamba za anzawo. Mwayitane amve nawo. Mwina adzasiya kufunsa mafunso opepera. Mwina adzasiya kufunsa zinthu zopanda pake. Ayitaneni amati amwiza life coach, ayi amene ajanso abwere. Mwina ndi anzeru kwambiri. Ndi nzeru zawo zinachuluka kwambiri zamba kusefukira zomagwira mkabudula. Ndiye nawonse mwina talankhule kuti akuti chani kwenikweni. Eya ndinayiwolanso chinthu chimodzi. Ndiyankha zimene anthu amandifunsa kwambiri kuti kodi milomo inapanga zotani, inapanga bwanji choncho, kodi ndimo wawu. Wena amanena kuti mwachibonga ati ndi kachaso, pomwe kachaso sinamwepo. Ndiye pajatu ukatchuka umanena kuti ulimbe nazo, koma enafe sitinatchuka chifukwa timafuna kutchuka. Tinatchuka chifukwa chokuti zimene timapangazo zinali zomveka ndi anthu. Ena amatchuka chifukwa chokuti akakamiza kuti atatchuka, atadziwika. Zopanda pake, zopanda ntchito, zenizeni. Ndiye tifotokoza zinthu ngati zimenezozo. Ayitaneni kumeneko, ayitaneni. Tiye tione kuti nkhani ikuyenda bwanji. Kodi ku gospel music kwabwinobwino kapena kwaula? Tikambirana zonsezo panopa. Ndipo
ndiyankha mafunso kuchoka kwa gospel artist omwewo, kuchoka kwa ena amene ali nane mawu, ndiyankha zonsezo tsiku lakwana lero. And sindikuopa kuti wina wake pajama nina kuti mukakamba chaka cha 2025 tikhala kumangitsana. Yayi timangitsane, sinanga mmathamangira kukamangitsa anzanu omwe ino milandu yanu mukanika kukayankha. Lerolo ndifotokoza. Komanso ichi si chamba, ndi embassy wabwinobwino. Kusiyana nzamba zija masuta iwowo, kumasuta mubisalira nkumalephera kuti anene kuti ni masuta chamba. Koma nkumasuta chamba, kuli maloya amasuta chamba, kuli madokotala ophunzira bwinobwino amasuta chamba. Alipo ambirimbiri tikwadziwa. Koma inkhani sinayambiketu apa paticheza, ndipo tikamba tikambirana timvana, ngakhalebe ena samva, ena ndokanikatu. Alipo ambirimbiri anthu okanika kwambiri, okanika olotapanga chinthu chabwino motani sangakuyamikire, olozita kuyendera motani sangavomereze. Anakuyika mmagalasi mawomo, anakuyika mkabokosi kuti awa adzayenda apa kwathera yapo, sazadutsa apo. Alipo anthu otero, and ambiriso ndiopemphera for that matter. Lerolo ndikung'alula basi, kukamba, kunena chilichonse mmene chilili. Nthawi yakwana kodi? Tiyambepo. Paja tinana kuti tiyamba 10 o'clock Malawian time. Kunoko ikuonetsa kuti yatsala 14 minutes kuti ikuone 10 o'clock Malawian time. Ndiye kaya tiyambe tifotokoze kapena tiyadikirane bawo, chifukwa ndi nthawi ikukwana pompano. Chifukwa zimene takambelero sindizazibwerenzanso, chifukwa ena ake mmene tinenera pamu titangochula ma agenda kuti ndikamba za chimene ndinasira gospel, zimene ndinaona ku gospel, chimene ndinachokera kwa Bushiri, ndi zomwe zinachitika nthawi imene tadutsa. Zonse ndizikamba chifukwa kuli bwino kufotokoza chilungamo anthu achimvo choka pakamwa pako.
kusiyana kuti adzingouzana kukambirana nkumapanga ma accusations nkumanena zawo zimene akuganiza iwo. Pomwe chilungamo chili poyera, pomwe moyo wanga sindikhala wawina ndimakhala wanga, sindikakamiza kutchuka ayi ulo pang'ono. Ena atchuka chifukwa chokuti ndinatchukitsa ndine, ena atchuka chifukwa nkandipempha ikaniko ndikanyimbo kanga pa wairesipo, koma sinnakakamizepo kudziwika. Aliyense amadziwa chinthu chabwino, amadziwa kuti awo kuyimbako amatha, awo samatha, awo ngokakamiza, awo chifukwa chokuti ndalama ndi za mkazi uja, adadzilenga kuita kwake mkaziyo dzikumpota m'mimba pano milandu tho. Awo kuyimba gospel kwawoko akuyimba chifukwa chakuti alibe china chimene angapange pa dziko lapansi, ndi amapita kwa sing'anga nkukatenga kamankhwala kuti akafika pa stage monga mawana na Isaac kuti adzibangula kukhapira kamphatso kawoko adzibangula, anthu adze akonda akati show ili kuno kuwayitana, akati kuno kuwayitana dzimankhwala. Ndelero timasuka bwinobwino tikambirana. Auzeni ine ndi ng'aluliyo popcorn wanga ndatengeratu kukhala ngati ndi movie night lero, idzikhala ngati filimu koma zili zenizeni. Kanthawi kauchedwa atu moto wayaka kalekale mu mtimamo mpaka na uphwe. Ayi ndithu. And 9 minutes remaining. Ndiyamba exactly 10 o'clock kufotokoza chilichonse mchimake ndichika mchimake, chilichonse chimodzi. Ndikudziwa kuti azibusa ena sazikonda ziyapweteka, ena afuna atatseka mipingo yawo, ena afunitsitsa ndithu atanditengera ku court nkukanditsekera nkuwapatsa polisi, majaji, ndalama, manyumba, basitu ati uyu ali mchani tithana naye, akalankhula chilungamo tithana naye. Ndiye moyo wathu wa ku Malawi itu, ukalankhula chilungamo chilichonse athana nawo, ndalama kulankhula.
akuti nthawi mukunenayo bando mukuiganizira kuno kulibe bando tu, na bando amenewo timalipira pa mwezi. Nde tapitani mukaguleko ka wifi mukasiye pa nyumbapo zoti mudzigwiritsa ntchito makampani akuti akuba ndalama akapanga profit ku Malawi ndekuti apanga chi profit 500%, koma kugula bando ya 1 week kupeza kuti even 2 days sikutha. Ndiye munalemberanji kuti ndi 1 week pomwe mukudziwa kuti ya 1 week yo 2 days itakutha. Timaberedwa poyera koma sitikamba kalikonse ya Malawi. Nkumangoti ine nimagwiritsa ntchito 09, ine nimagwiritsa ntchito 08, ikatibwere kampani yaikulu kaya ndi Vodafone kaya ndi chani ku Malawi kuitsekereza tidzingo wabirabe Malawi basi. Bando yeniyeni ya foni siyenera kuti adzikulipiritsa munthu. Pafupi Amalawi timagwiritsa ntchito ndalama zambiri kugula bando kuti dziona zinthu zimene ziwiri kadziko lapansi. Koma pogula bando ija tiulemeretsa chikampani china chake ndiye naka akuluakulu kuti kuseri kunso adzikanyengana athu. Tindalama tomweto mukulipira bando apa adzilandira mamiliyoni, kuseriku akatenga mwana wanu uja kupita naye pina pake. Mwana sikuti sabweretsa nkhuku ku nyumbako ayi. Ayenso amakamwetsa kachibwenzi kakang'ono kena kake basi tu. Iyayi tamva kuti milomoyo tiyankha kuti milomo china chika nchani. Musavutike mafunso onse tikuyankhani lero. Akakatatu tike mukena. Tsopano Mike Malawi ndikangoti ndakugulira bando pano mwana wakwathu. Ndekuti zonse apa zisiye kuonekatu. Ndeti ndigulira bando aliyense. Takapezeni bando ngati mukufuna kuti musazafunseso mafunso. Chifukwa 5 minutes tikuyamba. Tsopano zili mumtima munzambirimbiri. Koma lero ndanandikamba zokhazo basi zitatu plus chotsiriza ndiyankha mafunso anu. Akuti kodi mesa munayambitsa mpingo wanu mutachoka kwa Bushiri? Akulu ndikuyankhani. Ati olezera yayi pa live yathuyi. Live ndi yanu yanga. Ayi ndithu ngati mukudana ni mowa pepani ndithu. Pitani mukagule kumbucha mdzikamwera ku nyumba. Ati kuoneka ngati Faith Musa. Iyayi. Faith Musa akuoneka ngati ine. If ndo jovu kaya akuti I'm living a frustrated life. Mwene, you don't live a frustrated life in England. Chonde pepani mai. I'm not living a frustrated life. Pepani mai. Funso lanu londere labodza. Kandi comment kandi funso ndi labodza. Kulibe frustrated life. Ndinu amene mmapangisa kuti munthu asakambe chimene akufuna anene. Frustrated in what way? Ndikusowa chani? Ndionjezere amene ndikumaya ndi Jack Daniels. Asitu.
kamuwa kochipa nkamira ndikumwa. Ndati ya kachaso wake utiyo. Unandonapo ndikumwa kachaso. Opepera kwambiri wachitsiru ya munthu. Akatiratu. Akuthirani wina mwing'alule. Iya sindukambira tumowa. Glasi iyi ndiye siri mathiraso ambiri ayi. Kodi mowa tomwera pa ndalama sumwa kuti kodi baya ndalama zake zithatha yanji. Ati ndalama za baya zithatha yanji ayi. Kumwa mowa poti ufuna utamwako. Suri mowa usowoneza ntchito yako. Ayi ndithu. Tatsala ndi 2 minutes kuti 10 o'clock ikwane. I think apa tiyambepo. Nimafuna china inuyo. Akuti Meja wani lidolo. Tu. Lidolo. Lidolo kopcha. Koma udolo wake nduti. Sindi kunena za Meja wani lero yayi. No. Amelo ya lidolo ndipo amata kwambiri. Musiye na amene pambali nkhani si yake yayi. Nkhani ndiye kuti ine tinapanga bwanji kukathekera kuwafikira mene kuja nkuchokako. Nditachoka zinaenda bwanji kuti mumve. Ati kuma milomo tu milomo yake imene iyi ndikulankhulatu ndili moyo ngadafa. Masekanzi soba. Koma mene ndikufunira kaka koma ndikukanika kuti ndisute fani nyumba. Mwina ena ake avomereze kuti mkuluyi wanena kuti amamamowa. Komanso amasuta kanundu. Sasuta champa. Sama kachaso. Alright, nthawi yakwana. Majeza tapanga. Tiye ndifotokozerane kuti bwino nkhani zija. Choyamba, kodi ndi chifukwa chiyani chimene ndinalengeza kana mwina ndalengeza kachi10 or kachi20 I don't know kuti ndasiya gospel. Ndimakumbukira nditatusa albamu ya Monga Mufunira. Ndinanena kuti iyi ndi albamu yanga yotsiriza. Koma nthawi imene yatusana ndimvetsetse. Chifukwa mu mzimu mwangamo ndimadziwa kuti ponena kuti Monga Mufunira ndamaliza zimene ndimafuna kumuuza Mulungu. Ndanena zonsezi zimene mmandituma ndanena zakuti zimene zimayenda mu mtima mwanga koma apa Ambuye mupange chimene mukufuna inuyo. Chifukwa ndapanga chofuna chawo. Ndapanga chofuna cha mbusa uyo. Ndapanga chofuna cha uyo. Zonse zakanika. Ndieno panopa mupange chimene mukufuna ndi inuyo. Ineyo ndidzingotsatira.
ndipo kwa amene amandziwa mulungu kwenikweni atha kumvetsetsa kuti ukafika point yonena kuti mupange chimene mukufuna inuyo mulungu imakhala point yowawitsa chifukwa chokuti amakuyendetsa njira zimene sunayendepo, umaoneka chitsiru pakati pa anthu, umaoneka ngati wapenga. Amene amalidziwa baibulo mfumu Nebukadneza anamponya ku nkhalango akuti iwe ukaphunzire khalidwe, iweyo wena ukakhala kwakuti. Mfumu Davide anamponya mudzenje, anaenda zinthu zolakwika zokhazokha zosaoneka bwinobwino, kumati kodi awawadi awa anayitana kuti akapange zimenezi. Ifeyo ineyo personally mulungu ananditana kale ndikuyamba kumapanga zoyimba nyimbo. Kuyimba nyimbo sindikafuna chifukwa ku skulu kwathu pa Pwezi Secondary School amene timamudziwa kuti amayimba nyimbo ndi Tiwonge Muhango ali ku America, ndi George Nkandawire, ndamene amatiti tikamata kuimba Zenzo Matoga ndamene amayimba. Ife tikapita kangopanga karapu kathu apo ndi apo kutulukamo, zokuti mwaine muli choyimba sindinkadziwa. Ndabwera ku FM 101 Power. FM 101 Power inali kuti ndi station imene inatenga anthu ochoka ku England, inatenga anthu ochoka Jamaica, inatenga anthu ochoka kwakuti nkuwabweretsa ku Malawi ndikuyamba kupanga wireless. Itayamba wireless imeneja, one of the DJs nali ineyo. Nabwera tinali pakati pa anthu apart from Mr. Patrick Nkwatira, Kodi Sangala, DJ Gwins, DJ Aku Malawi, DJ Eel, Penelope Kakobwe, and a number of people that were there nthawi imeneyo ochepa nali Malawi. Ambiri amatenga maprogram anali akunjaja. Anabweretsa chikhalidwe chimene chijacho, Rastafarism, chikhalidwe china ndi china cha partying. Timapeza kuti ku Legends amene munali ana nthawi imeneja imene Shantemba ya Blantyre, it was called Legends. Timakasewera kumene ku DJ 101 akafika pamalo nalo kuti akudziwa kuti phwando layambika. Even mwene wake wa club kaya ndi Crossroads kaya ndi chani amanena kuti kati wabwera DJ 101 amakusiyira DJ amangosunthapo eka, iwe umabwera patipo pene pa iye atabwera mudzapangiza kuti. Ndiye ndikunena kuti from that background nazapezeka ndili kakasi sopano mwana wa munthu. Banja la kwathu ndi banja lopemphera kopsa. Kayambira mayi anga, anthu akwathu ndi anthu odziwa mulungu. Takula mu CCAP, takula chonchija. Ndinali mphunzitsi wa Sunday school nditakwanisa zaka 14. Ndimaphunzitsa klasi ya katekumeni. Katekumeni amene akuidziwa ndi klasi ya ubatizo at the age of 14 years. Nditapanga zimenezo moyo umasintha, nthawi imasuntha. Ndakula ndapita secondary school, ndamaliza, ndachoka ku Pwezi, ndabwera nditangomaliza secondary school. Ndachoka Pwezi kubwera pa Vipya Secondary School. Vipya ndinali kusokoneza pang'ono. Kusokoneza kwanga sikunali kuti kufuntha. Kusokoneza kwanga ndikuti chilungamo chimandipweteka. Pala anthu ena akauza chilungamo chimapweteka. Ngakhala ali mphunzitsi kaya ndi ndani, ndende ananditumiza boarding ya government. Nthawi imeneyo pa mpando wa kuli UDF kunali Mr. Green Wamponera anali governor wa UDF ku Mpoto. Nde tasamukira choka Blantyre ndi bambo anga 1994 kwa amene simusakudziwa amene msanabadwe ena anu ndevu sanayambe tinabwera ku Nzuzu. So ina ku Nzuzu ndinabwera ndili form 1. Nde Green Wamponera kuti mwana yu ndi chani amuchotsa uko. Okay, chabwino bwanji tikamuyike ku school ya Boma ku Chirumba Secondary School. School yoti inalibe magetsi, inali kutali kumudzi kwathu kwenikweni kumusi kuti sinafikeko. Naphunzira kumene kuja ndakumana ndi anzanga amene ali anzanga mpaka na tsiku la lero ambiri. Naphunzira moyo, naudziwa moyo. Kuchoka pamene paja ndinabwera mu Nzuzu nkudzabwerenza form 4 pa Vipya Secondary School. Ndinalemba mayeso a form 4. Ndinayamba DJing ku Nzuzu Hotel. Mapanga amene ndaji na Tadeo Banda amene akundziwa Tide Chipanza cha Mulilongwe, my brother amene aja tinayamba DJing yathu kumene kuja. Kumakhala kumene kuja kumapasidwa ka 5,000 kajani ili ndalama athu. We lived our life like that. Then 101 inanditana ma interviews. Ndabwera ku FM 101 Blantyre kuzagwira ntchito.
nayamba ine tsiku limodzi ine Ephraim Nyirenda, Nicole Masauli, Deja tinayamba limodzi, and nakhala kumene jo 101. After sometime I left 101 ndikukakhala ndimakhala nthawi imeneyi kumanja. Then kanthawi kadutsa tsiku linake ndili pa kudya pamene ndinakumana ndi Mulungu nthawi imeneyi. And chikumbumtima chinandipeza kana ndilankhula motani, koma ndinanyamuka ndikubwerera ku nyumba, ndimapita kuti ndikamwe muwa wanga bwinobwino kacheza ndi anthu. Nanyamuka pita pamene kuja, ndapita kumene kuja ndi pamene ndinapita nkukayamba. I think a week later or 2 weeks later anatsegula CFC radio. Ndinakapezeka ndili ku CFC radio because one of the friends amene anali 101 ndi amene ali manager at that time. And zinatipezeka kuti ine ndikupemphera ku Assemblies of God ndimangopita ku chalichi kuja kumakakhala ndi abusa akumanga kukhoma chalichi cha Nkolokosa Assemblies, ine kumakhoma nawo nkuoneka kape ndithu chifukwa choti ndimafuna nditandziwa Mulungu ndi utani. Kumakhoma ndithu kumapanga chani zonse zimene amafuna abusa ndimapanga. Akavala anateka kumene kuja nkupita nkukagwira ntchito yawo kumapanga pa radio paja. Ndiye kumene kuja kupeza kuti ndakumana ndi mtsikana, kupeza kuti zinthu zalakwika, tapatsana mwana. Tsoka lili apo mwanayo nkukhalanso kuti anali mwana wa busa. Basi manyuzipepa anamba kulemba zinthu, ndifuna ndifotokoze kuyambira kumeneko. Kulemba zinthu yayi anachita zakuti mu studio, anatere kuyesesa kuti nkhanija iwonongeke. Ine kufika point yokuti ndinali mwana, I was only 20 years old. And amene akudziwa munthu wamuna 20 years old si wamkulu. Mkazi amapanga develop mwachangu, amakula mwachangu. Wamuna it takes time kuti pang'ono kuti nzeru zibweremo, kana kwadziwa upangiri wa zinthu zatani zavuta. Ndikuthamangira kwambiri koyambirirako chifukwa ndifuna ndifike pa mfundo yokuti kuti ndafika bwanji pofika noti gospel music ndinayisiya. Tsono zitachitika zimene zija timalembedwa ife daily. Kulembedwa newspaper, kunali ka Sunday Times, kunali nthawi imene ja Idris Nasa, reporter wabwino kwambiri, it was very good. Koma nthawi zonse was writing negative about me. Apparently nthawi ina tinapezana tili pamuwa pakamba anakayilemba nkhani ija. Salute you Idris, you are a very good reporter man. Etu nthawi yonseyo tadutsa zonse zija tayendamo. Nthawi yonseyo ufuna Mulungu munthu. Nthawi yonseyo mtima wako kuti ndikumfuna Mulunguyo. Ndiye munjiramo wakavale amati kukuitana ndovi living waters mwana iwe mwakuti zinthu zikuyenda bwanji chifukwa cha gift kapena ndinene kuti mphaso imene inali mwa ine. Ndinapangidwa connect ndi anthu kuti sinimene kumana nawo. Nde kunapezeka kuti zinthu zinafika povuta. Ndinane napo kwa ena amene akudziwa kuti nditalusa albamu yoyamba ya mmene munali nyimbo yoti maso ake Yesu ali pampheta amvetsera mapemphero athu ali pano. Nditalusa albamu imeneja inali albamu yanga yoyamba, ndimakumbukira it wasn't my plan kuti ndipite ku studio kuti ndiyambe kuimba. Koma bwana Elton Kazembe atatsegula Rem Studios timangocheza, atabwera ku studio kuja kubweretsa nyimbo za anyamata amene apanga rekodi as a DJ. Achachanda ndikajambuleko nyimbo, tinakajambula nyimbo imeneja akuti yaya kulo nyimbo ndi yabwino. Basi tinapanga kupitirizabe nkupanga albamu. Ntchito yatheka tatulutsa albamu tatchukano munyaso samene fenali ya DJ tatchukanso ndi izinso. Koma zinali zabwino. Basi tu kumapitirira masiku
ndikukhala chonchija anthu nkumakunena iyayi uyo anapereka mwana kwa abusa anatere kukhala zaka nkudzati iyayi kodi bwanji mwina kwa Khristu ineyo Ambuye ndikumfuna ndipo ndikufuna nditachita zolondola kodi bwanji izi tinalakwitsazi tikonze ndi mwanayu tipange banja tipange ukwati ndikupanga ukwati uja ukwati nkuteka koma nkukhala ngati kuti munthu unakwatira ndi mpingo wonse ngati kuti kukwatira mkazi mmodzi ngati wakwatira ndi mpingo wonse ndiye kuti chimene kutapanga iweyo adzikuuza chochita. I celebrate aliyense amene apanga zimenezo nthawi imeneyo. Inu mungamve bwanji atakuwuzani kuti mbusa resident pastor wapa malopo ndikukuwuzani straight up kuti akulu banja lakanika twili sikuti kapena ineyo mwalakwa kwambiri kapena ineyo ndoyipa koma banja ali palibe chifukwa kuti makolowo sakufunani basi ine oho kodi chabwino Ambuye nkuira kuuzidwa pakamwa ine nkuti ayi zikomo ndamva zina zinachitika mnjiramo komano ndikufuna ndibwereno tsopano sanga ndimayimba gospel kufo chokera background manager now gospel yanga amene anaimvetsetsa anali mapemphero okaoka ndimanena mapemphero okaoka kwa Mulungu sini makamba za munthu sini makamba za njoya ni makamba mapemphero every song yanga inali pemphero because gospel music yanga was not addressed to the people, it was addressed to God. Mulungu ndi amene anali chimene ndimayimbira then mamuyimbira nkumamuuza zimene ndikuganiza kumamuuza zimene zili mu mtima mwanga ndiye nthawi zina Mulungu amwe amakuuza kuti nena chakuti koma ukasankha kuyenda njira ya Mulungu ukasankha kuyenda njira choonadi uyembekezere kuti palibe atakukonde ukadzapeza munthu amene aliyense akunkonda udzamudabwe ndiye kuti pali china chake chimene amalakwitsa chimene chimasangalatsa anthu amene akuyenda mchoonadi nobody can love nobody can like palibe angakonde nde ndalowa ku gospel music bwino ndalowa kumene kuja. I remember launch yanga yoyamba inali pa Mount Soch Hotel and Mount Soch inali yodula nthawi imeneyo and kunabwera ma gospel artist ambiri Ethel Kamando Banda Wycliffe Chimwendo ndani every top artist Adams Family ndani onse anazandipanga support. I was a young boy koma ndalama ndinalandira ku show manager kuchoka kwa amene amayendetsa show yo sinadutsa 100,000 itadzadza the whole hall yokuti kwa munthu amene akulandira 1.0 million in that time which was 2002 inali ndalama yambiri sinalandire zimenezo ndikuona kuti zimene zikuchitika. I was like ine chimene ndabwerera ndi Ambuye kept on moving koma nkonda Mulungu kumachita zimene Mulungu akufuna kugwa kudzuka ndiye moyo wa tsiku ndi tsiku kupitabe osatopa ndiye moyo wa tsiku ndi tsiku amatero. Tsopano pamene nditalowa mu gospel industry ndazindikira kuti kodi za Ambuye zili ndi mpikisano. Ndikukumbukira wina wake akuti mwiza ka the life coach ndimutchulenso panopa chifukwa chokuti ananditokosola posatokosola analowa kulakwika ndipo anandilowa kummero anandilowa kosatchulika akuti sindinapange monetize music career yanga. You don't monetize the gospel nchimene simmamvetsa anthu kuti pali oyimba ena ifeyo timangoyimbira kuti Mulungu tikunkonda timangoyimba kuti titumikire moyo wa munthu wina wake timangoyimba not because tikufuna dipo. We just want to live one day at a time.
chakudya cha lero chipezeke, renti ipezeke, koma mpingo umafuna uiwe udzibwera udzitumikira. Timphatso tako tichadzitumikira, udzilandira cha 10 kwa wanthu, udzilenga zopereka, mbusa aziyendera chigalimoto chabwino, mbusa azikhala nyumba yabwino, adzidya bwino. Pomwe membala akavutika, mpingo siwoneka. Kodi ndalama zija zimabwera kwa Mulungu, nzambusa kapena nza Mulungu? Chifukwa chinakakhala kuti nza Mulungu, bwezi muzisunga pena pake, ambuye akudzifuna akagwiritse ntchito. Koma chifukwa chokuti zimabwera ku chalichi, timadziwa kuti chalichi imafunika ulipira marenti, magetsi, chakuti mbusa adzidya bwino, adziyenda chigalimoto chopuma, adzithira perfume wabwino, akabwera akati hello, I bless you, akadutsa mazoti koma perfume amene wanditumikira kale, wala asanatipempherere wanditumikira. Eyetu. Now, because of that background, ndikuuze ni motere. Waimba munthu, waimba, watopa, nde kanthawi kangapo, I remember, kangapo nazituluka ngati izi ndazisiya. Amabwera azibusa ena kundithandiza, Pastor Esau Banda kundika apa, akutabwera, trying to Pastor Zaka Walala for Word Alive nimathokoza, and I thank Pastor Esau Banda. That's a true man of God. Ndani awa Pastor Zaka Walala Blanta ya Word Alive, yes, vision yokongola kwambiri. I thank you very much. Pastor Kusinyala, I thank you very much. Kuti moyo unatero. Koma tsopano umadzakhala naona kuti anawa ajeja, ngati ndzingokhalira chonchi nkumara ambuye apereka chakudya ana ajejane, then chifukwa chake ine nali woyimba komanso kumagwira ntchito. Koma kuntchito kugwirako ndi kuchalichi, ukugwira pa wireless ndalama kulandira 17,000 kwacha, imene rent simakwana. Ndiyetu ndimene kukhalira anthu ambiri amene mukuwaona amaimba gospel, kaya amaimba kuchalichi kuja anyamula zing'wenye. Chifukwa chake pano machalichi ozindikira amakangotenga choledzera china chake bora chaimba gitala kwalira yaitana anthu basi nkuwalipira kandalama kawoko. Pomwe iyayi a praise team abwera adzaimba pano, a praise team abwera ali ndi mabanja, ali ndi zofuna zawo, ngati simuwalipira a praise team sabwera. Chifukwa chake akabwera amangolumana nkumadyana nkumapanga zibwenzi mu praise team. Chifukwa chikuti alibe chochita china, ali ndi nkhawa kuchoka nazo m'manyumba muja, sanaje zinthu zavuta basi. Hey. Mbusa watira perfume fa wadzitira akumuza oyimba, nde muti mumafuna 20,000 pa Sunday yonse, kodi kuno kosimena kotumikira iweyo bwanji sutumikira nkumangokhala osalandira ndalama. Iwe sukutumikira, iye akupanga jana, atumikira akupanga jana. Ndi anthu amene akulimbitsa chikhristu ndi akhristu omwewa. Koma popcorn iwe undipweteketsa. Timwere bwa. Anthu akulimbitsa chikhristu ndi akhristu. Anthu amene akukanikitsa anthu kalowa kumwamba ndi akhristu. Anthu amene akutseka khomo la kumwamba ndi akhristu. Akutseka khomo la mpingo ndi akhristu. Chifukwa chokuti chikhristu panopa chinafika pokuti tsekulani makhomo, anthu alowe, tsekani, tiayike mkatimo, tiauze zochita. Osati zimene afuna Mulungu. Zochita za ine mbusa, zochita za mpingo wanga. Mpingo wanga CCP umafuna easy. Mwapereka mimba inuyo
pansi discipline. Oh, mwana wabadwa tikamone mwana mphaso. Kodi mimba inali ya chimo, mwana atabadwa ndi dalitso. Zoyokera kuti. Mena mapatsana mimba inali chimo tsopano. Achimwa apanga chigololo. Chabwino, mimba ili kuno, discipline kakhale uko. Mimba ayo sichofunika nchali chimuno. Usagwire chilichonse cha mpingo, nchodetsedwa. Kenako mwana badane tindalitse timbatize zopusa. Stupid. Evil. Hypocritical. Ndiye mawerenga makomenti anu ngati mafunso ena ndiziyankhapo mpano koma kumaliza. Ndinene ichi, nditakhala ku gospel kuja ndiyeno mpamene zikwati zakuvuta zakuti skando imene wapanga iwe, kaya unapezeka kuti unakamwa pena pake zinthu zinakuvuta wabalalika wakamwa kamuwa, oyamba kwapereka nkhani kunyuza makhala gospel artist. Ndikunena izi chifukwa chokuti maripota, ine ndinali wa media, ine ndinali mu seko ya maripota ena. Ena amafuna kuti achukire pa ine, it's okay. Ndi ntchito ya atolankhani. Koma wina akanazanduza kuti koma kudziwa kuti nkhani zimene zimalembedwa ku news amapereka ndi ma gospel artist anzako. Ine okay. Nkhani yake kuti tichotsane pamwamba ine ndifike apo, ndidutse uyu. Kodi numaona ngati George Nkandawire anamwalira kufanya? George anamwalira asanafe. Imfa ya George sanachitike, George anaphedwa asanafe. Anaphedwa chifukwa chokuti anaweruzidwa ndi anthu opemphera amene amaganiza kuti ndi amene angamsunge mu nthawi yovuta. Anayamba kuphedwa ali moyo. Malemu George Nkandawire. And that is one example ya munthu amene who was so talented, so gifted, amene watukula kuthandiza mautumiki anthu angapo. Anthu kumasangalala, zaimbe kuno, bwera kuno, chifukwa chokuti akufuna mphatso yake. Koma akangofuti munthu uja wafika pa zothodwa, wathodwa ali mchipululu, aliyense kuntuluka. Onse kuntuluka. Basi mzanga uja namba kulowa pansi. I remember ndinamuyendera kupita ku Nchinji until he moved to Lusaka. Anaka taya moyo wake ali ku Lusaka. Koma ndimanena kuchoka pasi pa mtima because he was my elder. Komanso anali munthu mmodzi amene I don't think kuli ma voice okoma komanso aluso ngati amalemu George Nkandawire. Koma tinamutaya chonchicha, kungontaya kungomponya poyera atatumikira anthu kwa nthawi itali. Ndi mpingo tumene. Dustin kapita ndi nzanga wa pamtima, one of the people amene nayenso chifukwa chokuti anavala mkanjo wa mpingo. Luso lake loimba sungalipange kumpea ndi anthu ambiri dziko la Malawi. That's a lie. Ni munthu oti ndi voice. Inakubwera ndimakumbukira one of the shows tikupanga pa Kamuzu nursing ya kulilongwe KCN. Is it called KCN? I don't know. Kuchipatala cha chikulu cha Lilongwe kuli nursing kumbali kuja tinadzapanga concert kumene kuja Dustin kanali tsiku lamba lokumana. We have been friends kucheza after some time over and over the phone ali ku maiko akunja. That's another talent imene ku gospel anakanika kuita ipange contain. Anakanika kuipanga nature. Anakanika kuitipulira. Anakanika kuitirira. Anakaika kusamalira. Chifukwa chimene mpingo umafuna ndi talent raw ichoke ibwere mpingo muja. Aigwiritse ntchito ikatha ngati toilet paper tissue. Aiponyere toilet nkupanga flash. Nde mipingo zimene mapanga kumala. Aipange flash idzipita. Uyu wateka adzipita.
abwere wina kwatuluka poka chala iwe khala apa sakumva ukayimba show ina ili yonse uko iwe ndio yimba wanchalichi muno kwabwera Simplest Bless naye ni ameneyo naye sokuzangu panga china chili yonse kuntuluka pompo so mwajidule ku gospel music kuloimba magay wina nditsutse tione endi maitana machechi umwe mmati kukhala gay ndi chimo maitana imba over and over ali chechi yakuti ali show yakuti mwavina kumeneko mwasangalala ngati mati nchimo ndemo ipapa nditsutse tu nditsutse mu gospel music mu Malawi kulibe gay aliko magay nkhani ndiyo chepa chimo la wina autila chuluka kwambiri kuposa lawo abusa akumenya mkazi wawo kunyumba mpaka magazi mpingo nkumadziwa kama mulungu nkukalalikira chikondi chake chiti chakumphuno kwako zopusa eti ndikuti ku gospel komweko kulazimayi okulali pabanja koma chifukwa cha nyimbo tawoto amadumpha apitapo akatola kandalama apo akatukula ndisakunamizeni pamene nali gospel music mbuyo palibe angatinamize kuti at the rate imene gospel music imachitikira basi nzimayi kwagula kanyumba kamanga kanyumba kwagula galimoto nayo chepa chani ayi mkazi wanuyo kaya ndi gospel artist ali nzibwenzi kumayama yendako anoma nisale muli bwanji chimene ndikuyamba nchakuti kunaola ndeo kafika munthu ngati ineyo kunena kuti izi sinazituluka sikuti I'm frustrated I'm not frustrated ine ngati amene kundidziwa I live a very normal life ndimakhala moyo umene ndikufunanso kaya leroli ndilibe ndalama ndikakhala pa pabu ku Malawi ndikakhala ndi anzanga akuti akanimwetsa ndilibe ndapangapo zimenezo kaya kufika pamalo ndikuimbira fa ase ndikufuna nimwe mwalelolo unimwetsa ndilibe ndalama userebu mmandichula ndinu ine sinakalepo za userebu I don't even want to be a celebrity kuyambira kale sinimafuna amene akudziwa moyo wanga kulipa ndikakhale pa chibuku ndikamwemo kaya ndi 500,000 nthumbamo ngati ndikufuna chibuku ndikamwe simple ndiye kusiya gospel music chinalipangitsa njani munadzifunsapo chifukwa chimene Lawi amapemphera Lawi anali personal assistant wa prophet wina wake koma sanazitchulepo gospel artist koma pomwe akayimba gospel iweyo upemphera umayivomera
akayimba kankhuku amenyere umayivomera. Pomwe amene amadzitchula gospel artist kuti ayimbe kankhuku munena kuti si basi kukondera awo akhale oyera akhale ngero kwambiri koma awo tiyamvera. Titati tipite ku M1 Center Point amene mmakalowa ma gospel shows ku Shefa, mmakalowa ma gospel shows ndino mwenu makhalanso ku M1 Center Point. I remember the late Lucius Banda. Lucius za gospel analibira ntchito. Lucius anali wa mpingo wa church. Obadula mu mpingo amakamba za Mulungu nthawi zonse. Komanso amayimba zochitika dziko lapansi and dziko la Malawi the code is secular. Koma kotsirizira gospel aramba kufuna ma numbers, aramba kufuna zitabwera za ma views, numbers, followers, whatever. Anamba kumatenga Lucius Banda. Bile Kaunda. Skefa Zaimbeko. These people started in the secular machulaija. Nkukapeza ndalama zawo kumeneko. Akula kusekira kuja. Mukufuna abwere ku gospel kuti mukudzane nawo mapewa. Anthu adziti nawonso ali pa level itiyo. It's all a matter of numbers. Numbers in the bank account, numbers on social media, ndi zimene amafuna anthu. Tikupitiratu. Namadingo akusiya akunena kuti yes wa gospel music ndimakumbukira nthawi imene I was nali pa wireless, I think nali ku MBC radio too. Namadingo taimba ulimodzi. Namadingo is one of the best artists amene ndaona akupanga blossom ndiwaona. Apart from Lulu, anthu amene I give respect kakwera nkhani ya vocal projection, arrangement, and their dynamics ya music. It's unmatched. Ndiyaikulu kwambiri and it's very beautiful. Koma atatulutsa pamuyamba inali ya gospel ngati mtendere. Anazindikira china chake. Kuna kuti njira iyi ndikuyendayi. Sinza pangaso chilichonse chooneka dziko lapansi. Chifukwa chokuti awawo andika mkabokosi kuti ndzimba gospel inende ndikakhala kuti ndimayimba gospel. Ndiye kuti ndzipanga zimene akufuna. Osati zimene Mulungu akufuna. Chifukwa chimene Mulungu akufuna simuchidziwa ino. Zimene iwo akufuna, ampingo akufuna, aneba awo akufuna, aja amayamba kupemphera usiku wonse kulongolola pachani pakomboni paja akufuna. Ndikhale chimene iwo akufuna. Analengeza koyamba anthu ananena uyu makuti pano simukunena ba. Tuli simukumavina nawo inu a chalichi. Tuli umusenga doko tuli mukuvina nawo tuli. Kumuyamikiranso kumuombera mmanja. Pomwe tsiku lija mungati anagwa. Okugwa ujatu mumamvera tuli. More. Mukumvera moretu. Inu. Palibe dziko lapansi zokuti gospel music ulibe gospel music. Even in the Bible sananenepo zokuti nyimbo izi zauzimu. Chifukwa chake Solomon anamika m'Bible omwe amalemba nyimbo zachikondi. Akawerenga buku la Solomon. Nyimbo ya Solomon. Chikondi chokha chikondi china chonse ungawerengere ndi ana omwe. Koma munthu akayimba nyimbo zachikondi wachimwa. Wayamba zachisembwere. Koma mukatseka chitseko chanu kuchipinda kuja. Koma apa ndeti pange chikondi. Simpanga inoyo. Chikondi chongo chionetsera mukatseka chitseko. Tiyambe kungalula. Tiyambe kukamba tsopano. Chifukwa tu inali introduction.
Ndekusiya kwanga kwa gospel music kunali pazifukwa zingapo. Choyamba inasanduka business imene koyamba siti mapanga choncho. Amene akukumbukira ma gospel artist akalekale, amene akukumbukira tikamakaimba show ya munthu timakampanga support tonse. Kaya ulandira kandalama kochepa, it didn't matter. Bola tsiku limene londira nzako chinali ngati chipereganyo. Amene anayamba kuzisokoneza zinthu zindi anapano amene anabweretsa monetization into the gospel industry. Koyambirira amene anasintha kuchoka kuti ichoke kukhala gospel ministry kubwera nkusanduka gospel industry ndi amene alakwitsanso, because they brought money into the whole aspect, the whole thing ya gospel, nkuyibweretsa kuyika mauti ichichi ndi chinthu chopangira ndalama. So the moment utumiki wako waupanga kuti ndi chinthu chopangira ndalama, udziwe kuti uponda pa mitu pa anthu ena, ufuna anthu ena zisawendere, ufuna upondereze wakuti, ufuna ine ndioneke, pamene pakubwera kuti ine ndi pajana kubwera satana pachi. Nkhale wabwino kuposa awo, zindendere kuposa awo. Tsopano munthu sungamathamange liwiro limodzi nkumanena kuti sunchita nsanje nzako amene mulimbana naye. Gospel music is supposed to be a ministry towards God and God alone. Ngati mupikisana, ulendo wakumwamba sapikisana, ndoyeka, kakhomoko nkupapatiza, kanjirako nkukotakota, ndeti maiwala alipo kotakotapo amathandauza kuti wina agwa apa zimvuta, wina zimvuta pakuti tiye tikukane titere zinatha kulibe. Pano kumpingo ndi amene akupereka chakhumi chachikulu ndi ndani? Kaya wanyenga mwana mchali chimo, wampereka mimba kwa mwana wina mchali chimo, kaya wapanga zakuti, koma ngati akumanga mpingo wa Mulungu chali chichichi, ameneyo tampatsani udindo dikoni. Mpatseni udindo akhale dikoni amene. Ndi chimene chavuta mipingo imene imayenera kuti panopa ikhale ngati yayikulu, kuyambira Calvary, kuyambira Living Waters, zavuta zimene zizi chifukwa chakuti chimene amafuna nchokuti mkuluyo amabweretsa mamiliyoni. Wachimwa ayayeye musayikambe nkhani itere uchipinda, itere uku imathera kumweko. Ndekuli yena kuti amasiya mkazi mchali chimomwemo, ndikukakwatira mwana wina wa youth mchali chimomwemo, abusa ngoti chete zochitika mchali chimuno yetu. Ndathokoza ndi ngongole yanu ya pabala sindikana ndi mamamowa, ndi ngongole imene ndidzapereka tsiku limene ndidzabwere ku Malawi. So ndikuwuzani zonsezi zimachitika mu gospel music. Azikazi akuziyeresa mu gospel music. Kuti kamwana kakayera from nowhere, kayera kanene pakatani, banja latha, mwapanga makuti, iwe siwakwatitsa last year yomweyi, chavuta ndi chani? Koma afuna adzikangogwedeza mbuyo, adzaona mabwana, adzapasati ma contract, adzapangati mamiliyoni, adzikamanga manyumba. Zazi. Choma yakuimbaso chosaoneka. Awimba chani? Award imene mwampatsa munthu ya amaimba chani? Waimba chani ye? Kuti lero nditchule anthu amene ali ku gospel industry, sina ngamulaisa ndosa industry, chifukwa ifena tulukamo. Chifukwa gospel music is not supposed to be an industry, it's supposed to be a ministry. Ikuena kukhala ministry, utumiki. Mukangolowetsa mu monetization in the gospel, ndizija mumaona Kirk Franklin amapanga vimbuza ku America uko pa stage yodi, ngatafuna kugwa ari kuvina mulungu wake kuti nde paja timatengera za kumeneko.
I can clearly and explicitly and soberly with my drink water soberly panopet soberly say I think gospel ya a Seventh-day Adventist gospel yawe ijende gospel music mene zima mvekera je akatolikaso kanai wala kuti ayambe kumbu yoko ni abe la gospel salimbana nazo akuimba chigulu chawo bwino akupanga chani pamene gospel inabwera kuti this is a gospel superstar pane panabwerera satana pene pacha. You cannot be in the gospel and become a superstar. It doesn't work. Which superstar? Zifukwa zimene ndinena kuti ndasiya gospel ndi zimenezo mwina mwatulamo mkatimo. China nchakuti kuimba gospel uko sikumapindula. Usapindula kwake nkokuti enafe mukuti monetization mukuti chani tinalibe mutumu. Tinali ndi kuti ndinene chimene Mulungu akufuna, ndinkonde Mulungu opanda malire, tikwere phiri tikapemphere tapempherera auje zawo zayendere. Now that's a ministry of a missionary Christian. Munthu amene akufuna asinthe miyoyo ya anzake ndiye Chikristu, and that's gospel music. Osati iyayi lero ndikufuna ndibwere tabwera ndikuchoko kwanga iyayi ndipatse 1.5 million chabwino aimwene ine 1.5 yo even show yanga ndawonongako mwina 3 million. 1.5 ndi half ya mtengo wonse wa show ndende kupatse ninu. Mwini wake ndikamachoka ku show ko ndichoka ndi 50,000, it's okay. Koma ndikufuna uthenga utapita. Ayi ndithu simbwera simpanga. Now that's business, it's not ministry. It's not ministry, it's business. Simply business. Ndiye bwanji kungosiya za gospel ozo muwasiya praise team azimba ku church. Bwanji kungosiya za gospel music kumakaimba mmabwalo kuti anthu alipire pa khomo ine mdzika ngoimba ku church. No wonder I love that young man Pokachala. No wonder I love Pastor Zaki Awera Live. Anauza oimba onse amu church mawo David Kalilani ndiye na onse Awera Live. Kunena kuti sindikufuna mzika oneka mashow majani ngati mukufuna kupanga gospel concert mdzipanga pa church pano tikupanga ni support nkulipira ife kuti muzikuyendereni. Chifukwa anaona kuti ku gospel uko kwaola. Ukayamba kusaka ndalama kutsata ndalama moyo wako wauzimu umathera pompo. Oh mudikira funda number 2. Kuni funda number 2 ndi chani? Oh jomani nachokera kwa prophet. Okay. Alright. Imene ikubwera. Ndikambe pa gospel pasina ngaina aka kunena kuti ndikufotokoza kuti foti ndalemera natane. Ine sindalemeretu. Ine ndini ndalama. Sindalemere ndini ndalama. Basi ndalama ndipende nazozo nzothandiza abale anga. Ndalama ndili nazo nzothandiza wina wake zikamvuta. Ndalama ndili nazo ine nzoziona ndekha kuti kodi ndimwa ka whiskey ka gin wala ka brandy nzanga ndugwirira ntchito. Sindakagulitse golide wina wa munthu wina wake nkumbera
Sinna namizira ndilimi godi. Sinna peana mimba mwa munthu. Sinna kanyenge azikaza wina wake kuti ndipeze chuma mpingo wanga ukwere. Ayi sinna pangepo. Nimagwira ntchito tukuta nkugwa ndikulandira kaka kachepeko kama ndikwana. Chabwino. Tsopano kusiya gospel kuja kunali kumene koko. Nazindikira kuti kuli bwino ndiyimbe chothandiza wina wake kunjako. I should talk about kodi anthu munthu tivotera bwanji, president wa dziko la Malawi tivotera bwanji, because nobody knows. Pepani ningokhota pang'ono kumene kuko. Palibe amadziwa kuti kodi ndikamavotera president sankhe chani. It's either wakwathu. It's either munthu ine mankonda amatisangalatsa. It's either ndotchuka. We don't vote for ideologies, we don't vote for ideals, we don't vote for values, we don't vote for zinthu zofunikira ngati zimene zozo. Zimene ndikunena kuti zikulakwitsa zinthu zambiri. Now gospel music ija nasiya nanena koyamba nanena kachiwiri nanena kateni. Nde ena akamabwera pa page panga koma apita sambo nyimbo yakuti ija inatitsitsimutsa kodi mudasiya zimene zichi, kodi mudagwa yandinagwa kaya nde mulimbana nani chani nagwa sindili mgulu mwanu. Ndinamdziwa Mulungu njira ina. Amene ali kumwamba sapanga zimene mupanga inu. Amene ali kumwamba saweruza ngati zimene weruza iwe. No. Uyu si Mulungu amene mandziwa ine. Mulungu ni mandziwa ineyo. Ndo wachifundo, wachikondi. Oweruza kopsa. Ndipo akaweruza iyeyo chilango yake ndachionapo. Ndakagona mphiri la Sochi, ndakagona mchalichali ving'ota zinyuma nkhunda, ndilibe pokhala pogona. Ndiye ntatchuka ntatulutsa aba moyambirira. Ndinanzanga chuluka the whole blantyre. Koma ndinakana kugona kunyumba kwa munthu chifukwa ndikumba pamawa. Mpingo wina wake urandithamangitsa chifukwa chokuti ndachimwitsa mwana wa abusa wina wake. Kusowa pogwira. Ndakagona mphiri kwa wiki imodzi. Mene matha wiki mene mpene kunabwera nyimbo yatachiloka chaka china ndili paphiri. Nde wina adziti sopemphera amene nyamango namizira nyimbo inabwera ndili paphiri ndakayitulutsa mukumverabe mpaka lero. Over 20 years plus. Sumapemphera mango namizira ambuye. Yes, chabwino. Ino opemphera ndinuyo. Ife timanamizira. Koma panopa chilichonse pambalambanda. Nde gospel music nasiya kuyimba nyimbo ya Mulungu. It doesn't mean ndikufuna inuyo musisimuke. I want God to be happy. I want God to be happy with me. Ndikalakwitsa ne mamuza ambuye mwe ambuye ndalakwitsa chonde khululukireni konzeni. Si udindo wako onunduza kuti apo to walakwitsa. Iwe ndani? Iwe ndani kuti ukanduzira apo walakwitsa? Alright, that aside. Number 2. Ndinachoka chifukwa chani kwa Bushiri. Hello, mulipo palibe? Akata. Mulipo? Nkani ndimeneyo tikulowa fundo number 2. Kodi ndinachoka bwanji kwa Shepherd Bushiri. Watatu.
Tienjezereso whisky huyu. Alright. Kodi ndinachoka chifukwa chani kwa Bushiri komanso ndinayamba bwanji. I remember chaka chimenecho was 2010. Tsiku loyamba kumana ndi Bushiri tinakumana ku Blantyre pa Delamere House. Mulipo palibe. Tinakumana pa Delamere House. Tsiku limenelo amaendera galimoto yake and ine pokhala munthu wokuti ndakulira za chalichizo ndinali ine gospel kazako kaya ndani kaya timapanga ma advert mwamba nthawi imeneyo Zodiac kulibe inkatchedwa kuti tiyakalulu multimedia. Gospel kazako amapanga ma advert a Chingerezi, ine amapanga chichewa, ine amapanga Chingerezi chizungu. Ndamaliza panga ma advert yake tutsetsereka namuona nkuluja nakampatsa moni kuyamba kucheza pene paja. Iyayi ndikupita ku Zimbabwe mwakuti kumatilankhulane ndikabwera ndipatsa nambala tinayamba kulankhulana ino khala munthu wa wireless namuza mukupanga planizo I think ndikakhalemo ndi ana ndikadi mu TV department yake. Nthawi imene tikuna nayo sikuti anali ndalama zambiri. Nthawi tikambayo ndiyo kuti ngakhale zikutchuka nkhani kuti ayi apanga zakuti kunzuzu kuli ana awiri zonsezo zikutchuka nthawi imene ija ine ndinadzika kumbali kuti ayi akuluwa tigwire ntchito limodzi komanso ndimafuna ntchito. Ene nthawi imene ndimakhala pa Malinga Moyo ku Blantyre pa Malinga Moyo ndinapanga renti chigrocery chosaoneka bwino nyumba inali momo kuseri ndimakhala and I started grocery kanga kakang'ono kumaika mu katundu and I was living my life. Quiet life, very quiet life. Thandiza banja langa, sometimes I would walk kupita town kuyangana madiveti kupanga madiveti kulandira ku 200,000 kulandira kabwanji bas life was going on. Nde that time ndoti ku chali chokavare ku CFC radio andichotsa ntchito. Ndiye ndikusaka ntchito ndikupemphera kuchoka kumene kuja iye chanandipatsa ntchito napita ku Lilongwe. Nakapeza nyumba ku Lilongwe ngakhale even maperekedwe a rent ya nyumbayo amavuta. Anthu amationa kuti zinthu zikuyenda. Chifukwa choti timavala masuti osati masewera. Masuti enawo timatenga pa ngongole. Koma tidzioneka bwino. Akulu akuyenda ndi munthu wankulu kwambiri. Adzioneka bwino. Now in the same nave tili pomwepo ndikambepo zonena kuti anthu inu mmakonda kupita machalichi cha maprofeti. Nzabwino kwambiri kuti udzidziwa zinsinsi zina zake. Koma kodi zinsinsizo mmadziwa kuti zimachokera kuti? Zamoyo wanu amadzidziwa bwanji? Kodi m'Bible muja munamva mtumiki prophet aliyense akunena chilichonse cha moyo wako wa munthu kumangokuuza kumati khalani pa line ndikuuzeni chimene Mulungu akunena aliyense kumamuuza Mulungu basi kumangomulankhula non stop?
kodi Mose atapita pa phiri la Sinai, pa Sinai paja, kodi anakhalako nthawi yayitali bwanji kuti Mulungu ampase malamulo 10 ndi malamulo ena aja masiku angati? Anthu nkutopa pansi pa phiri paja, nkudzipangira chimulungu chawo cha ng'ombe, nkuyamba kuchipembedza chifukwa chokuti Mulungu salankhula. Sangamakuza kuti uyu pano patamuze dzulo anagona pakuti awadyeza kuti zakuti wavala panti wofira lero wapanga chakuti. Ndi Mulungu amene? Tandiuzani, ndi Mulungu? Mulungu wanji umaona mkabulula mwako nkumati wavala zakuti. Olo Mulungu amene ali na ulemu pa munthuyo? Izo zili apo. Tsopano ndakhala kumene kuja, ndagwira ntchito, tapita ku South Africa, and I remember trip ya ku South Africa tinapita anthu awiri. Ine sinali woyambirira kupanga mpingo umene uja, anali kwa anthu ena ake, koma chifukwa chakuti ndimafunikira mu ntchito imeneyoyo yopanga TV yo, tinapita ku South Africa. Anasakasaina diru zinatheka. Ndinayamba kumapita ku South Africa, kumabwera, kumapita wikiyo kubwera kutani. Koma munthu amene ali ndi nzeru sumangoyendayenda opanda maziko. Zinandipatsa mantha chifukwa chokuti kuyendayenda opanda maziko ndidzabwerera opanda kanthu, ndipo ndi zimene zinachitika. Kuchoka kutsanzika bwinobwino ndikuchokako, ayi ine ndachoka opanda chifukwa chilichonse choyambana. Nachoka nkubwera mu ku 18 nyumba inali yokuti yakhalanso osalipidwa renti for some time. Ainaka nyumba anakhumudwa ndi kupemphera kwathu chifukwa sikunapindulire. I tried kuti tapatsa ndalama zinavuta. At the end of the day, ndimakumbukira ndinanena mawu otsirizanga kunena kuti ine ndatuluka, ndipo iwo abushira ananena kuti koma kupita chinake chikavuta, you're still mmene amanena maprofeti muja, you're still my son, ndati ine si mwana wanu mumtima mwangamo, ine ndi mwana wa Mulungu. Ndipo I will never be a son to any pastor, I will never be a son to anybody. Only my father. Now, paja ananena kuti chaka cha 2025 kulibe kunyengererana, tidzingomangisana. Sindikamba izi chifukwa chokuti ndili kutali, no, kumalawi ndi kwathu. Every year kumabwera kumalawi, every year. This year ndibweranso. I'm saying all this situ ndifuna ndimusokonezere life yake munthu wina wake kapena kumuonongera mbiri. Ayi, ndikukamba every fact mmene ilili fact yawo. Ndikuchoka kumeneko kunayambika nkhani ayi amene uja wapengetsedwa, amene uja tampengetsa, ena kumene usangalala tampengetsa. The one thing is mene
amachita maprofetiwa ukachoka chalichi wawo ndikukupanga discredit, kukonongera mbiri kuti anthu asakhulupirire zimene utanene. And it's happening over and over again kwa anthu ambirimbiri. Pala atsikana ena okuti agonedwa ndi maprofeti mokakamizidwa, koma ena apatsidwa mzimimba achotsa, koma amakanika kuti alankhule chifukwa chokuti social media, ma Facebook omwewa, ma WhatsApp, majani, ma ChatGPT, mamatijani, Telegram, zonse social medias, kwachuluka anthu oyamikira kuchita bwino kwa munthu osayamikira chilungamo chimene munthu ali nacho. At the end of the day, kuti mtsikana atuluke pano kuti inenso anandinyenga palibe atankwatire, inenso anandipanga zakuti palibe atankhulupirire, chifukwa choti anthu amakhala amphamvu kwambiri, mphamvu zawo zimakhala kuti it's connected to boma, it's connected to ndalama zitali zoti kugula munthu sizingakhale vuto. Nde pali chinsinsi chimodzi cha munthu wa ndalama kwambiri, udziwe kuti amakhala ndi zigawenga all the time. Aliyense amene ali ndalama pamakhala zigawenga zina zake zimene zimadyako ndalama munjira yokuti kukhala ngati kuti akumupanga support munthu uja, akumuteteza. Kuti upite pa media place like this one, if you go on live media, if you go on social media and talk about that person, what happens, umakumatulukira tingumbi, tinchenche, ndi tinjuchi todza kulumaluma, kuyenda pa moyo wako, kusokoneza, kukutulutsira ti zinthu zimene unalakwitsa nthawi yake, kuti dziko lisakuone ngati munthu wanzeru, kapena pena pake wapenga misala ngati Alan Zedi Mtata, stuff like that. Bas amakuonongera mbiri ja kusokonezera zinthu zambiri. At the end of the day umangokhala chete. Ndekuli ana atsikana sindachula maina awo, tsiku linake ndidzafuna kutchula, komano ndikadzatchula ndidzakhala ndadzithemba ndi ndiloya. Koma mwachidule kuli ana atsikana amene apangidwa zipongwe ndi maprofeti kunjako, apangidwa zinthu, apangidwa promises zinthu, apatsidwa zinthu, apatsidwa manyumba, apatsidwa chani, kuti akhale chete. Basi kuti akhale chete. Koma cheteyo ndo abwino pomwe munthu akudyeka mkati, munthu akuvutika. And Amalawi tili ndi uchitsiru omangoyamikira zinthu zopusa. Uchitsiru umene uli kundale, uchitsiru umene uli kumpingo, ndi uchitsiru oyamikira zinthu zopusa. Kuyamikira chuma, kuyamikira ndalama. Ngakhale abusa kuchalichi safunsa kuti kodi ndalama imene kudzapereka cha 10 ukudzapereka kunoyi, ukugula chimanga kwagulira anthu, ukuwapatsa anthu mablanketi, waitenga kuti safunsa, amangochilandira, ina akuyika pathumba, ina ikuoneka ngati yagwira ntchito. Zoti ndalama yachokera mu Satana alibe nazo ntchito, koma amayidalitsa, akuti kudalitsa usatana uja kuti pachoke satanacho zioneke za uzimuzimu zopusa. Chifukwa munthu kukaba ubanki lero nkubweretsa ndalama ku chalichi silimukanira, chifukwa chalichi makonda ndalama. Nde mwachidule kwa Bushiri sinachoka chifukwa zifukwa zambiri, ndinachoka chifukwa chimodzi. Ndinaona kuti Mulungu kulibe. Basi
ndinaona kuti kuli ulosi, ndinaona kuti kuli kuombeza, kuti adziwe chifukwa chimene chimachitika nchakuti kukuuza zinthu zimene iwe umapanga sindiye kuti Mulungu alipo. Chifukwa ngakhale Mose atatenga ndodo yake kuponya pansi mnyumba ya Farao, kunatuluka ena awombedza anaponyanso ndodo zawo pansi ndikutulutsa njoka. Koma chinapangitsa kuti njoka ya Mose ioneke ngati njoka ya nzeru, chinali chakuti inameza usariona. Mose inameza njoka zina zonse zija. Mpene ubigi wa chauta unaonekera. Koma tisangoona Mose, tionenso kuti awawa anakwanitsa bwanji kupanga njoka imene Mose anakwanitsa kuipanga pamaso pa anthu ndi dzina la Mulungu. Ndiye kuti alipo enanso atha kupanga zomwezo zimene a Mulungu akupanga. Ndiye pano chachuluka nchakuti ambiri Baibulo lija kulitsegula, ngakhale sing'anga nyumba yawo makhala Baibulo, ngakhale kaya ndi Illuminati kumakhala Baibulo amakhala nawo, ngakhale amizikiti amasunga Baibulo, ngakhale achalichi amasunga Korani. Chifukwa chikuti onse amafuna aphunzire kuti anzathuwo amaganiza zotani, amachita zotani, amakhulupirira zotani, kuti tilimbane nawo. Koma ulendo opita kumwamba simpikisano. Ngati uli mpikisano, ndi mpikisano ulimbana ndiwe mwini, kuti ndichite bwino kuposa dzulo, ndichite bwino kuposa dzana. I should do better in my life. I should do better. I did this wrong, I did that wrong, but today let me do something better. Basi. Ndiye natulukako. Ndiye ndinayamba kushangandala mulilonga, kumamuwa, kutani, kumasuka. Uli mkwiyo nthawi imeneyo. Nthawi imene unali mkwiyo, kuoneka pa bala yose madaba kuti awa adzatani pano. Panopa kumasuka kumene kumasuka pano nkokuti yawo ndi awa sadabwe kuti kodi nkuluyi amasuka motere mutani chifukwa chiyani. Chifukwa chokuti sikuti wantaya Ambuye, koma wandziwa Ambuye, ndipo walidziwa dziko, ndipo wadziwa munthu, ndipo wadziwa mpingo. Chifukwa chake ulendo opita kumwamba uli wayekha. Mulungu anakanena kuti ampingo wa 7 nonse bwerani apa. Bwezito phweka abusa langa kuti eya uyu amakhulupirika, uyu. Zinakatengera munthu. Koma ananena kuti one by one. Zosangalatsa gululi, zosangalatsa mpingo, zosangalatsa gulu ulibe. Alense mlandu wake. Ndiye akuti munthu janapenga. Anayamba kutulutsa tinkhani timeneto social media, anthu ena ake in diaspora. Iye atachoka kubushira anapengetsedwa, kapena anapenga. Nthawi imeneyo nkuti moyo wanga uli palo, uli powawa. Chifukwa ukamapanga zisankho mmoyo, ukamapanga zisankho zako, be very careful. Chifukwa chisankho ukamachipanga kumakhala backlash. Tikamati backlash kunena kuti ndikanena chilungamo chakuti kukhalabe zina zake zindipweteka. Chifukwa nanenso ndili mkati momwemo anthu andipweteka nawo. Pomwe kaya uli innocent, they don't care. In the same vein ndikambepo pa nkhani ya milandu ya Prophet
Bushiri Major One. Ndinalemba nthawi nake mbuyo mu pa Facebook na kuti I think every vendetta, every anger, everything I had towards Nkuluja ndinaichotsa. Ndinamtenga ngati Malawi nzanga kuti ayakulu ku South Africa apo. Sikuti akamupha. Sikuti kumupha kosasungachitike kumano sikuti akufuna akamupha, afuna akayankhe milandu. Akayankhe milandu. Mlandu oyamba oyendetsa ndalama za dziko molakwika. Mlandu wachiwiri ngati ndikukhulupirira kunali mlandu ogwiririra vana chipere. Ndeni mafuna ndinene kuti ngati izi zili zoona chifukwa choti akungoganiziridwa. Kodi chavuta ndi chani kuti munthu angonyamuka akayankhe milandu? Kodi pwedo kugona ndi mwana wang'ono ndiye kuchita kuthamangira kwa mgwira, pomwe wena akunena kuti mkuluyu anapanga zomwezo zikukanika pati kuti iye akayankhe mlandu wake? Zikukanika pati? Tidzikonderana chifukwa chokuti wina ali ndalama kwambiri wina alibe. Ndimamkonda Bushiri ngati munthu, and I love him. Ndamangidwa apo kangapo nditi nkhani tating'ono kwambiri tochepa, koma sindinalowe m'manyuzi. I think chifukwa cha chisomo cha Mulungu sindinalowe, sindatani chifukwa Ambuye amandikonda. Koma no, at the end of the day ndingonena kuti I wish mlandu wa Bushiri utatha. I wish titadziwa kuti munthu uja alibe mlandu, ndipo akakhala opanda mlandu akhala omasuka kuyenda dziko lina lililonse, dziko lapansi. Panopa akukanika kuyenda kungochoka m'Malawi chifukwa kudziwa kangolowa dziko lina agwidwa, atengedwa. Koma kunako kwathu ku Malawi wapangidwa protect ndi boma, wapangidwa protect with the judicial structure, and which apparently is questionable. It's very questionable. Kuna kuti munthu wapangidwa protect with all this. Kodi akumpanga protect in what perspective? Akuona chani choti amupange protect? Atatowa masuka wakayankha milandu ija kubwera kwa anthuni palibe chimene nalakwa, andipe zosalakwa, dziko limamva. Koma poti ku Malawi milandu imathera mchikuta, milandu ya munthu odziwika wa ndalama sipitirira chifukwa ndife osauka ku Malawi. Kusauka kwathu kuli m'maganizo osati m'matumba. Wena ali ndalama zochuluka zokuti atha kugula lilongo yonse, koma ndalamazo kochokera sananene kuti zidachokera kuti, adadzipeza bwanji, adachita motani, mapepa lake ali kuti, misonkho yake ili kuti. Koma pokuti yayi bige Malawi kunachuluka bige, ino ndi bige, ino ndi bwana makwana, ka 500 yaka, eko ka 20,000 yaka, eko apa iwe manga nyumba apa. Zikatero bige ena kupwetekeka, ena alira mitima. Nkhanza, upandu, ufiti, usawi, wickedness. Chabwino, ndimalize ni mafunso anu. So let me check kwa amene anadifunsa mafunso. Funso loyamba,
sindapeza mafunso onse kufuwa kuli makomenti ambiri and some of you ningo yankha mafunso amene ndi amupirika anthu ena apa. Makhala ndi zeru tu anthu, muli ndi zeru osati masewera. Thank you for your questions. Thank you for watching this live post yanga. Sindikonda zimenezi komano ndilonda kanzo ndipange chonchi. Kodi milomo yanu yo bwanji? Milomo yanga inamba kupanga zimenezi ndi zaka 27. Pakapanga chilonda chilichonse kumutu kwanga kumilomoku kaya kunsana. I have zipyera ngati zimenezi apa pamapanga ali ndi dzina lake azungu, nthenda imene pigmentation ya skin. Zinachitika zimenezo for some time now. Kuli mankhwala ake nakafuna kuti ndikudana ndi maonekedwe anga nakasintha kapanga zimenezo koma I did not want, chifukwa ndi chimene Mulungu analola pamoyo wanga. Otherwise I'm okay and I'm alive and I'm enjoying my life. Mulungu ndi wabwino. Alright, Jaja be praised. Wina kunena kuti kodi Bushiri ndi waona kapena wa fake. Ineyo ndilibe that right yokuti ndimuweruze munthu, chifukwa nanenso ndimaweruzidwa muzambiri. Prophet Bushiri ndinakhulupirira from the first day and I still believe zambiri zimene amachita. Ngakhale kuti timasemphana ziwiri zitatu in the same manner nanenera kuyambirira kuna kuti when you monetize kapena ukayipanga utumiki ukaupanga kuti uyike ndalama in the utumikiwo udzipezeramo ndalama uzipanga motani, it becomes a problem. Komanso ukakhala munthu olemera kwambiri, no matter how kuti chuma chako nachipeza motani, it doesn't matter. Komano anthu amakanika kulankhula, amakanika kulangiza. So even if Prophet Bushiri today atati walakwitsa chinthu, munthu amene angapite kukandidzudzula amene ndi kuti adana naye wake onse zimene zinachitika ndi ine, udzudzula mudana and which is ndi my privilege ena amene amabwera ndi kulemera kukhala ndi ndalama zambiri kuti umagontha nkhutu, you can't listen to other people. Otherwise Prophet Bushiri is a very good man, good in the sense that ali ndi mtima wabwino, koma ngati munthu wina aliyense amalakwitsa like everybody else amalakwitsa. So we are all prone to faults and mistakes, and nasangalala ntaona program yawo pa Zodiac unena kuti ineso ndinapangapo mistake. I loved that, and that was very sincere, and that is the way Christianity is supposed to be. A repentant spirit, kuvomereza pamene uli, yeah, and bravo to him for that. Fonsolina gospel ndasiya ndithu, ndasiya kutchedwa gospel artist. Sikuti sindingayimbe zokomera Mulungu, sindingayimbe za Mulungu. I can do that. Ndimayimbabe and I compose music every day. Oimba ena ndapangira nyimbo ndina ambiri ku Malawi and some in Zambia, wina kunkuno ku England. I've done that. Komano panopa concentration yanga ili ku global perspective. Kunena kuti with my reggae music ndipange address my issues, geopolitical issues, geoeconomic issues, Africa, you know, in
to be precise, Africa kuti ndipange ndilankhule zinthu zimene sizikuyenda bwino in Africa, in Malawi, Zambia, Zimbabwe, South Africa and all that. At the end of the day, ndineme just inasinthe sinapengepo, ndalakwitsapo, ndasokonezapo. I have my beautiful family, Mulungu anandidalitsa, I'm doing my own thing, and ndimathokoza Ambuye with all this. And kwa amene akunena kuti ndalakwitsa, kunena kuti ndasiya gospel, simukudziwa chimene chimachitika mu moyo wa munthu. Koma chita chinthu cholondola, palibe amachiyamikira, palibe amakupanga encourage, koma kupanga appreciate. The moment anthu ampingo amadzalankhula, it's only ukalakwitsa chinthu. So ukalakwitsa chinthu, they talk. Kana kumpaka na munthu matopa magonja. I haven't given up my faith in the Lord Jesus Christ. I am doing reggae music at the moment, and it's Zuenda Binondi. Zuenda Bino. Goma. Zokuti ndikhale pansi ndikulemba nyimbo and call it a gospel album. Ma album even ya reggae, nyimbo zina za uzimu ndinanena zomwe ena ake kuna kwake kande amikozi chani kafiji kabodza kandi kumatadele and or whatever, I don't know what that was. Ananena kuti ndikuna ndidzimba nyimbo za mizimu. Za uzimu, spiritual music. Spiritual music can be zakuchalichi. Spiritual music can be meditation music. Spiritual music can be anything. Every music is spiritual. Nyimbo zonse ndi za uzimu. Kaya uzimu wake ndo wonyasa ndi za uzimu. Kaya uzimu wake ndo wabwino ndi za uzimu. Every kind of music is spiritual. But don't call music gospel music if there's no good news in that. If there is no good news in your music, then it's not gospel. Can I be specific? Ngati mulibe utenga wabwino okuzana ndi Yesu. If there's no good music about the Christ, Jesus Christ, it's not gospel. It's entertainment. Let's call it what it is. Let's not call a fork a spade. Let's not call a screwdriver a knife. Ndimenezilili. Shabu inakula amene sinanke funso lake tipangaso live imeneyi probably siku lina lake likubwera pakati pa koma otherwise ineyo I'm metaphor kutanthauza kuti osati metaphor imene mukumvera but a metaphor. Chininga ziche choncho muchichewa ndi chininga kuti ndikunena ichi koma ndikutanthauza chakuti ndithu ndi moyo wanga ndiwerenga ndonena m'magalasi simuzakwanitsa kukhala chete nkumvetsetsa chimene chili pansi pa chiliyonse chimene ndikupanga, nyimbo zimene ndikupanga, you find the truth. I am the biggest artist in reggae music at the moment in Africa, and I will be that in the whole world very soon. Big up, Yesaya. Good day. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.